minta yo ampun kaba-kaba curito yo solo didendangkan cuma seketik diletokan nak urang dari Salido ke Pasayu pagi hari pulang menjalang patang-patang cuma seketik dikatakan ko adole namunan sarupo jangan dibawa oleh masuk hati yo tolong na buang ke belakang anak orang dari Singkara ke menuju ke na orang dari Andale ke Pasale sadang pukul 5 nan dibilang orang Pangale masuk ke kaset nang kati ngigo o siapa nama orang Pangale banamo kini si Abdul Munab kalau si Munab kadibilang inyo kan asli orang Solo cuy itu bana manyolai sekampung sailaman jo ani ngimar o sarato le buyuang Sabarudin kini dia bilang cando si Munab ruponyo gale babelok sampai ke Curug di nan Manggale sampai ke Curug sampai ke daerah Lubuk Linggau kini sampai ke Ranah Bangkaulu itulah belok galenyo masuk itu kaden bilang cando orang Pangale malang tak dapet kaditulak mujud tak dapet o kadirai hari nan sadang o tengah hari sadang membuntak le bayang-bayang sadang rami orang di balai sadang langang di dalam kampung ruponyo kini si Abdul Munab dan kadi bilang sadang hari nan tengah hari itu sadang dirahana pasacu ngurup sadang dicurug masuk itu ruponyo kini malun le cando orang Pangale bajalan tuma di pasar Curug bajalan nyo kata lita-lita talita talete-lete kacang kaman jalan junjung talita talalai-lalai nambah anggang menjalan gunung alasa rantang dugu rantang cukui katigo le rantang panjang dek lamo buta baputa dek lamo liye maliye dek untung takadiala dek tuan sadang manggarakan batamu bagana jo ani martuane batamu lebana tumajo ani maruponyo sarato buyong Sabarudin Sabarudin sadang baranti malape paya masuk itu duduk di kadai jonak kanduang nama alun le buyong Sabarudin satukan kini menampak cando dirang Pangale maalun awak sadang bakar ajo le kanamonyo baju buruk si rawa cabi onan diteke anawo dirimbo buninyo dangkang kabadangkang indak sakete doa tibo baju cabi sirawa sempang Oma alun sadang Manggale kana monyo sadang kan kini kabakarajo kana monyo onyo cali jauh dek si Munab maalun buyuang Abdul Munab kana monyo nyo pandang jauh si animare tasiro darah di dado iko
Ko kan murang kampung awak kalau ndak salah mato kini iyo anak si Abdul Qadir anak Demande si Nurjana Ani mer ko mana mau pajako nyo pandang jauh sajo tuma dirang pangaleh cuy itu bana masuk itu wari badaro abiju manga sampai jadi cuy ko keadaan manggale goreng dirantau orang membuek goreng rupui ko mungkon sira-sira padam Opalu kan tabi sampai ketumi cuy itu bana menyolai mangapop nyo padia di bapaknyo anaknyo marasai rupui ko sedangkan bapaknyo layu orang kayo nan di Solo Tapi apa pengana orang pengale kalau dem bilang masuk itu biar ndak diturui pajaiko biar ndak ditamui si Animar kok pulang awak ke Solo beko ya dikadukan leka bapaknyo ditanyokan leka mamaknyo ditanyokan leka mandenyo baso marasai dirantau orang cuy itu bana tu kini ndak lepat tu ile rupoiko ko sabarudin cuy itu pulo baju buruk Sarawak cabi mangke karajo dicuruk masuk itu di Kambang Barito beko di Solo kok pulang awak ke kampung itu pangana orang pangale di dari Curup naik ke motor masuk itu ke menuju daerah Songgolo onan maalun candonyo motor pesisir naik ke sadonyo Abdul Munaf lah naik pulau si Tokar sudah mengabek Pak sopir janjangnya tingkeknya awek kontak bagu lambek masih nidu yoto barangke ketinggal daerah Curup dituju daerah Tanami Tanami nang odi Maalun nenoto kadang bilang nandem bilang le cando lari yoto dari satu per kaduo dari duo per katigo jotigo to balari kan kadang-kadang dapet juampe dari yang mendari yang kasih alui kaja bakaja le batu kete Buni kasih mungka datang buni lang kisau le lari yoto makin dikelok le makin kancang kesuwo jarum kilometer cuy itu bana le manyolai maalun noto reng kadi bilang o kadi jalan nama alun noto di jalan kini kurang minyak ditambah kurang selendero ditubuknya ayi kurang ayi ditambah bahan kok bocor kini kadi tumbuk cuy itu dalam perjalanan
Kadang bilang candonyo kini lapa parui makan kalapau cuy itu dalam perjalanan kampung kete indah dibilang kampung gadang indah dibaco dicancang tangga tigo cancang ditingkek tangga tigo tingkek kalau dirantang onam panjang biar dipuntale nanyo pendek indah disabui rantau panjang nancu itu banatu kini hari badarok dan nabi juo to menuju lemaro bungo kamaro tepo tak baranti to menuju pulau punjung cuy itu bana menyolai bertambah kancang lelari oto dari yang mandari yang kasih alwi buni kasih buka datang buni lang kisau dan angin lalu buni sarasa ye tajun rabarupo kayu nantaga cuy itu dalam perjalanan onan dibilang candonyo kini hari badaro abiju oto menuju ke si junjung nang katingga daerah ran si junjung oto menuju ke muaro raso tadiri rang di kampung antakaba kajadinyo indah to sabui rantang panjang dek lamo lekini motor melarikan masuk di resor pasar Solo di Nambaranti oto di Solo gas kontak gigi diopor rem dipijak oto tagak kontak dibunuh mesin mati lah turun posisi oto di nala turunnya posisi oto sainggonyo dagang di sinan nari badaro dan nabi ju Odem bilang-bilangkan bana dan netong dagang tu kini tumpak deinyo le masuk itu maalun candorang pangale bajalan candorang pangale kamano inyo ka bajalan nyo tuju rumah Pak Abdul Qadir nyo tuju rumah si Nurjana nyo tuju rumah le si Nurjana bajalan cando Abdul Munab bajalan telita-lita kemangadukan ke bapeke kini Abdul Qadir bajalan le seorang diri kata lita talete-lete bakacang menjalang junjung talita talalai-lalai lenanco hanggang menjalang gunung alasa rantang ledu rantang cekui katigo le rantang panjang le lamo le lambe le tengah jalan kain cawa panjang 9 dapur tarampai di tarali nande lamo lambe di jalan tiba di rumah nyokini nambah kato Pak Abdul Qadir onde munap mola kironyo indak ko munap le kamangale tatala-tala bare randang rakiri jauh rajilati gak salah banasi munap datang aku diliye le pikamari Namandanga katoco itu menjawab munap le bagu lambe onde tuan si Abdul Qadir dangakan bana jale-jale dirambal si kadudu kaili kadibandakan dangakan le sadang dudu ikona batin le dilayekan nencu itu katonyo kini
ambo kinari sajo nang kinari jo bukit tandang bukan ambo kamari sajo kadang muka suile nanti jalan nala duduk cendonyo kini yo kan apa Abdul Munaf Serato Tuan Abdul Qadir Serato mande kini sinur jana cuitu bana menyolai kini ruponyo ayi latibo kini maso itu latibo ayi itu kini lata ayi di meja pakato cendonyo kini kalau parupuk ditanduk kambing meserak-serak leka barando ayi disanduk lah ditati yang minum lagi ini nabe o samantaro demuna be Onan dibilang candonyo kini hari badaro le abi juo indak torantang panjang bana Odangakan bana kini di Abdul Qadir sambil duduk soal si Upi si Animar di mano rantau nan nyoni yo pak Mandanga kato rupo itu kalau itu namun naptanyo itu nanana indak manusia nak mincacak si mincacaw anak singiang rimbo anak mingkatak kambiang hutan layalen nanelok nan diajar apeknya lari dari siku anta di mano rantau nan nyoni anta idui antanyo mati anta di mano kola kini di mano kola kampung nan nyoni rimbo di mano nala busuk lurah di mano nala kanyang nabei Osimuna makini lai kamanggale babelo juo indak ko batamu Joana ambo si ani marei Nan menjawab cendonyo kini maso itu kalau Animar ka ditanyo lai batamu bana ka joambo itu bana katonyo kini inyo sadang di daerah Curup tapi yo ko inyo yo di daerah Curup kini apo karajo lakinyo ang pandangi yo nabe menjawab cando masu itu kalau lakinya karajonyo kadipandang kalau karajonyo kadisabui indak kamungkin kadiaka mangke kopi karajonyo di daerah Curup baju buruk Sarawak Cabi kalau Animar kadibilang konan sira-sira padam baju usang kain ko usang selendang usang nambah pakai mambuwe goreng di rantau orang Mambuwe gorengnya di tanah rantau cuitu bana menyolai tapi anaknya iyo lalai seorang lai anaknya baduo dan pandangi yo kan anak perempuan ndak patui Sabarudin rupu itu indak bertanggung jawab dongku kapadusi doi Pado
membuat malu nyokan kini dirantau orang kini cuy ko mula de Tuan Abdul Qadir kini dangakan bana jale-jale rancak zapui anak kecuru indah dirantang panjang bana mandanga kato rupo itu kato sudarun yang selesai lama anggu sajo Abdul Qadir ruponya kini si Abdul Munab minta permisi dari sinan lari sekali dari sinan dia 10 mama inyo tumpak di Tuan Abdul Qadir sarato mande Nurjang anai bakato mande Nurjana iyo kapado bapak kini kapado Tuan Abdul Qadir de Tuan junjuangan mengambo junjuangan dunia kirat cuitu katonyo kini barasa jo kito kaberang bake anak namun kana kito juho nyotuenei biya marasa anak awak biakan kayo anak orang namun kana anak awak juho cuitu bana de manyolai kini coiko moladi yang kukole ibu kapado anak biya to japui de niño pika curup cowitu bana manyolai biya to bacare kan niño jo Sabarudin cowitu bana manyolai anak kita to bawa pulang iyo anak awak tu dunia kira cowitu bana de manyolai ndak dirantang panjang bana maalun mande masuitu barapo sajo kaberang baki anak namun anak tekan aju namun anak tabayang juo indah tabado mamangati madang anak merasa dirantau jurang lulu rasonyo kiro-kiro kok lai kau di rumah lenak kedapek juo oh mande tolong nyona kadape juo yona kau de tolong tapi kau jauh dirantau kabaale nasib na di tanah rangantau na cuma di mande nantakana kok nyampang sakit nak di tanah rantau sakit kok indah kabau be kok nyampang sampai aja lula yo bedo kalau tak nampak dia dagang tak jelo orang bilari oh animar di mano oh tampeti hingga mana di mano pi Hota jelo nyonde marei yani imarna Ruponyo bayo iyo tu mamande jo bapaknyo cuy tu bana le manyolai baso kadijapui anak kandung menuju ke daerah Curug cuy tu bana le manyolai kadijapui le anak kandung ke menuju daerah Curug cuy tu bana manyolai hari badarok dan nabi juo
malam inyo lalalo besok pagi leka barangke menuju ke daerah Curug hari malam atau lalalo nalalalo pukul 10 baru tak kalau jam 1 di dalam hati yang cululu nasi badannya dan balun latangan tuwe kuku menjagokan hari pagi bapak lah mandi sembahyang subuh masai itu sehinggonyo kalau dan bilang mana sudah sembahyang kini maru bakato kan anaknya nanggadang Oyo kapado anak nanggadang nambah namu pinur lela sarato bujang Saripudin jagoi rumah elo abak namanya pui adik kau nak menyapui upi ani marmara sebang anak di rantau orang Ari badaro le abi juwo indak torantang panjang bana Alah siap bapak jomande lama makai cando elo lalake baju narancak sirawa rancak nambah pakai ruponyo lah di bawah baju maso itu di bawah kepiang kosoto Bajalan sekali dari rumah ketinggal rumahnya nanggadang bapak jomande ke bajalan dituju loket motor ini Satu tiba di loket oto kacurup diambilnya di oto kacurup diambilnya maalun bus nang kacurup kanamonyo hati batambah sanang juwo bapak jomande nalanai ate oto Opasisi naik kasadonyo sitokar siapa di belakang Masin idui oto barang ke masalah padio narang gantiang bupui talata o di pamatang Masin idui roda bagil yang bakaja kabuila di belakang Dan diopor lela dioto dari satu opor kaduo jo tiga oto dan balari kandari yang mandari yang kasih alui kaja bakaja le batu kete
Buni kasih kakak datang buni nang kisau den lari yoto nan cowi tu bana de manyola yari badaro den nabi odi ketinggal daerah Solo dituju daerah Curup cuwi tu bana le manyolai nang Curup le ditujunyo wari badaro abi maalun motor ke Curup indak ke kito rantang panjang kampung kete indak dibilang pengadang indak dibaco cuy tu bana tu kini dah mulai mandarikan kurang minyak ditambah kurang selender ledu tukunya ayi kurang ayi ditambah cuy itu di dalam le perjalanan lapa pari makan kelapa lapa pari makan kelapa cuy itu lebana le manyolai ari badaro abiyu indak direntang panjang bana dusunan gadang tak dihitung dusunan ketek tak dibaco palayangan tak tahu sabui bana dan bilang dagang tu kini cancang lah tiga cancang tingkek lah tiga tingkek batingkek pasal le bukit tinggi hari satu rami diate kalau dirantang namu panjang biar dipunta le nak pendek supaya curito le laki tinggi isi curito nak bajale dalam lambe di jalan kecawa panjang 9 leput tarampayo di tarali nandek lamo lambe di jalan katibo ju manyolai Katibo di daerah Curup Baranti oto di loket gas kontak gigi diopor rem dipija oto taga kontak dibunuh mesin mati bapak jomande turun di sinan pasisir turun nanti Curup Bapak Abdul Qadir Sarato Mandesi Nurjana ruponyo dicari anak kandung nambah jalan di kota Curup jalannya kabaduh dikida pak bajalan mande mangir yang masuk itu kata dayu pingganan lama tagu lampai jari nanalui kabajalan lejuo baduo cando jarang rumah mencari anak le masuk itu nancu itu bana tu kini di jalan ni lepas saate dalam daerah kota Curup kadi jalani kasadonyo cuy itu bana le manyolai ari badarok le nabi juon nantak dirantang panjang bana nanti ogang sudah ditampu itu kelo alale nyo jalani kanyo bujur nyo balintangi nyo jalani cando kasado nyo cuy itu bana manyolai ditampu untuk jalan kanyo calinyo anak nabalun kabasuo sadang dicuru cari anak
bapak jo mande tumpak de inyo maso itu dek lamo celik mencalik batamu bana jo nak kandung yo kan upik si ani ngimar onan sadang manggoreng pisang bana mungkon sira-sira padam baju usang kain ko usang ko rambut kusui di kapalo di kalau dem bilang Sabarudin maalun buyang Sabarudin kana monyo sadangkan baranti bakarajo sadangkan duduknya di kadai Zainal ngasuh adi inyo mangasuh le adik kandung ruponyo latibo candonyo bapak jo mande tasiro darah di dado gumantar tulang pasandian tagumaru darah di mungkung satu manampak bapak jo mande tumpak de upi si animar nyoson song bapak maso itu tinggal goreng dalam kuali bapak nyoson song bagulambe onde bapak mola kironyo sadang pabilo bapak jo mande kok nyotibo bae langsung nyoba ke dalam kadai cuy itu bana menyolai ruponyo berang hati bapak nak tabado onde ani mardangakan mola cuy ko itu di rantau orang olai lama rasai juo di rantau orang pie mengapo karantau kau pai rancak babalik pulang ke kampung cuy itu bana le manyolai Sabarudin le sadang duduk juo tumpak dek buyuang Sabarudin indah ado bau tak kini manyolai utak bajalan kapu kaki indah ado batangguang jawab untuk berumah tanggo cuy itu bana manyolai marasa anak ambo serupo iko yo dari dahulu kanimar disampaikan kini dangakan bana jale-jale kini dari dahulu kini dipantokkan indak diletak dalam padi beletak juga di pematang bamban dirimbo malah duangkan bedoro kesik tepi pantai dari dahulu den katokan indak kau letak dalam hati berbuang juga ke belakang badan kau juga menangguangkan kau juga demar nang kasansai mare kau kojuo nangka sansai mandanga kato rupo itu onde bapak dangakan mola danga di bapak kajo mande indak wapuke do kawan salah agi baboya jari-jari indak mau pe do padoala suratan ala bae mulo jadi kini talang isu kok luju baca bala dalam parau kini malang isu kok muju gara Allah siapo Sabarudin
cuy tu pulo percuma saja jadi laki-laki karantau merasai jualan cak di kampung kabaladang yang ini. Ndak ada ang kodo kaba pikir cuy tu bana maso itu kini anak ambo kambo bawa pulang cuy tu katonyo maso itu. Ani marilah kita pulang bawa anak kaduonyo cuy tu bana le manyolai kini. Satenggi yo tenggi tabang bangau suruinyo ke kubang juho salamo kau dirantau pi ujuinyo ke pulang juho nyo Mandanga katorupo itu indak dirantang panjang bana ribadaro dan nabi juho indak ke kita sabui bana. Onde bapak dang akan mola ampun lambo pado bapak sarato mande ampun baribu kali ampun di bawah tapak kaki. O di bawah selo kabasaran katori yang kato talompe kato takwi kato nabana kato mo sampaikan anta talendo di katurun anta tasinggung di kanai maaf jori lambo minta kuate namo kepulang ambo yo indak doba Hoka bacara anak jo ayahnya lah bagi yang sadang jo ayahnya anak letak kadang kunun kok tinggal anak jo ambo le baik. Kuate namo kepulang ambo yo indak cuy tu bana menyolai indak dirantang panjang bana bakato cando sabarudin. Onde ani mardang akan mola kalau cuy tu bana kece abak kau yo mare aye mato badare dare jatuh cie jatuh la duo manangi sabarudin memandang anak. Onde ani mardang akan mola dang adik kau jale baola anak balik pulang yo di baola anak kini pulang dulu pailah kau pulang ke kampung turuikan kata ayah kajo mande omarei. Cuma kok jadi badan bacare elok-elok menjago anak elok-elok demar. Oh kau di rumah yon anak nan tolong jago bana lah bagi ini. Cuy tu bana kato bapak kau cuy tu bana menyolai ndak dirantang panjang bana. Oleh tantu di kau o ani mare kok jo ambo kau dapet cari kok jo bapak kau tak dapet cari jo mande kau dunia kirat bapak ka jo mande mare. Opailah pulang kau dah lucu itu bana menyolai tapi kok nyampang kita bacari. Ona nambo jangan kau pikirkan tapi kau tetap berpikirkan kabaa nasib kau tinggal di kampung kabaa le nasib anak. Oh, tak bayahlah bagi kabaan nasib isu si Zainal kabaan nasib si Eni anak abak nak cerita bana menyolai. Kok nyampang abak bacara jo kalian nak kini sanang-sanang tinggal di rumah cuma kok lai wang sampai gadang nak cari ayah lejang ke tanah rantau jang
cari abak nak ke tanah rantau. Oh tapi kau dah lujang dari abak nak kau sampai aja lulah kau yoni kau sampai aja lulah waang ya Zainal. Anak orang baruang balantai ke pasar sadang pukul 2 lah di mana su anak ayah ruah bajuntai liye ayang. Oh basan sarole jang liye abaang nak basan sarole jang liye abaang dirantau orang kok lai waang panjang umur cari ayah lena. Oh kata narangan tau lejang. Pulang lawang jamande do lucu itu katonyo kini tinggi gunungnya di Singgalang ko untuk batanam jagung gerai ko tak ada untung nampak alang balun pang atui ho awak bacarai na jangan waang bemanjo-manjo tinggal jo ibu jang di kampung jangan neni bemanjo-manjo na kana lan hasib yona abak jauh jang kana lan hasib babak jauh na Pemandanga katurupu itu indah dirantang panjang bana. Mandanga karyati bapaknya nak membawa pulang. Animar manangi ke anaknya nak kandung pandang iya ayah awak kabacang. Ojo abak ujang nak kok jadi bamban badarai mungkin indak babukulai. Kok jadi badan kabacarai mungkin indak leka batamu ulangai. Orotan sabui di ulu langgai bakajai tiok pandakian saja basabui kabacarai linju nanti yok pasandian.
Parinata kabangka olu indak disangko sampai sari kalau jo kudo sampai juo kanan sabanta sakalang udu indak dicangko carai lai tibo sensaro carai yue Nambedo ke pucuk pawa daun cubada kambelu samo diladuangkan o ani marja ambo tadaga tekana samole dimanuangkan manembak sultan dia luan kanai sabalayo kaki babi bedonyo badan lembah jauhan kurang iman pesila diri mari badu sultan nidaye anak rarana Indopuro nangko rindu dikirim sore nanggak sari batamu mungko talang parindu o digaluangkan anak gagak di dalam padi pucuk padi diguluang ulek diubek sadang sanjorayo rindu nak samole ditangguangkan kota dagak di dalam mati dari jauh ka dikirim sore samurai kenai mato ambil pandayung laban tandu takilek lalu kaluan kadok bamanuang sadang duduk bedoknya badan nan kini bajauan cowitu bana manyolai ruponyo la siap candonyo si animar goreang sakuali ya lalangui labi yo pisang nan sagorengan cowitu bana le manyolai bawa barang kasadonyo cuitu bana le manyolai indak direntang panjang bana nak sudah ka dipakai ibu wati nan tak tabado ko nyampang bamban badare indak mungkin lah kaba buku di dalam padi kok jadi wadan bacara indak kemungkin kau batamu di dalam mimpi samuraikan dan aye mato Kajaraja di tanah taban nang kurinci barika babaju kota daga badan bapasan dalam mimpi dapet kabatamu burung manamu penti-penti inggok kati yang duduk gadang nama bari rok kironyo mimpi awak tasinta dan narisi yang cuitu bana dan kini sama seorang hari badaro abiju sudah kaninyo siap kini basalam ojo tuan kini Pulau Talam, Pulau Tarika, ketiga pulau untuk taji. Jawek salam junjungan tinggal, bo barang keriki. Onan bala ye pincalang soa masuk kualo ai aji bajalan tolong jodoh minta selamat pulang pa pulang pangai di Kabalaye babelok-belok balabu tantang di nan tanang nampai hati tak elok nan tinggal darat taknya sanang singgalang tadangar untuk galodo gunung Merapi nang kapai jawati rusuh nan tinggal indah elok lai balaye babelok-belok balabu juo di nan tanang nampai hati tak elok kok bacari jauh tuang mahalang odi
tapi ko lendo bamban badare jale kalurui de tapi ja ko lamo badan bacare yo kakurui la seorang di tadaga sare yo dado dalam koto nambedo pandan tabingkuang carai dako itu biaso nambedo mati salah seorang cuy itu lebana le manyolai Ari badaro abiju kadem bilang candonyo kini nama alun sama so itu ruponyo kini manyolai o tumpak de inyo Sabarudin o sudah basalam maso itu anak disinan diciumnyo anak disinan diratok joyim atok sanang-sanang hujan di rumah lejang sanang-sanang hujan di rumah bak diara untung sansai kok lai wa ang isu kadang nak cari ayah lena ke tanah rantau yo jang kota dan nasib jo bagian indah kacarai do jang hoa anjo abak lena ho dek kare paso andu mujang mana dek kare paso ho gae wang bacare yu lena ojo nak kakandu Kacare juwo abak kini kajo ang nak selamat jalan wa ang nak selamat tinggal abak disiko nak cuy tu bana manyolai o cuma di bapak sekete nantakana yo jangkok nyampang wa ang isu babak tiri elo-elo lena tinggal jo urang nak abak sekete nama rusuhnya nak ko jadi kini ujang su nak bapak tirina o dia abak sekete nantakana yo bedo isu nak mangaka padi takakari hujan di bawah keler baru yo bedo isu ang bapak tirina ko dapet bapak dia nan tak tahu nak ko le dapet bapak dia nan tahu lai kesamo jo bak kontan upui ko tapi ko dapet dia bapak nan tak tahu tabai lena oi dio jang lena sadang nak bakabak rang tiga kan sadang nak iyo kanai musliman nak iko dia bak lejang nantakana lejang Ruponya sama so itu kini wakatu inyo kabarangke bakato cando zaina lawak dapai sama ibu do bawa joya abak tinggal siko itu katonyo kini nyoranggu ikan tangan digae nyo mari jo gae pulang ke kampung nak bapang tu indak bau tak indak ado batanggung jawab untuk kepada ang indak ado batanggung jawab untuk kini kamandewa ang Bapang tu indak kaba pikir baba nak kampung kaki mari joga lejang pulang ke kampung mandang akato mintu nyo mangandang akato kini gae zaina lulu rasonyo kiro-kiro di palape anak babali tangisan tu makini kasadonyo
Nambarangke bapak jomande sarato cando si animar anak baduo di bawah maso itu sarato eni jozai nginal Ari baransu abijuo langsung ke loket maso itu tibo di loket manyolai karcis di Bali masoi itu dia Sabarudin manangkui tinggal seorang cuy itu bana manyolai oposisi naik ke Teoto bapak Mandela naik pulau sarato animar jo ibu hati meninggalkan le kota Curug anak dibawa naik oto iyo Zainal lojo sieni cuy itu bana tu kini wari badaro abi pasiap cekasadonyo pesisi naik lekasadonyo si tokar sudah mangabe pak sopir janjangnya tingke nyopio kontak bagu lambe masih ni duyoto barangke ketinggal kini kota le Curug kini dituju reso le tanah Minang dituju kini pasar Solo nancu itu banatu kini malun lelari yoto kadem bilang cendonya motor kabalari dari satu opor kedua jo tiga dan oto balari kan kadang-kadang dapat juga dari yang mandari yang kasih alui kajaba kajare batu kete bunyi kasih muka kedatang bunyi yang kisau lari yoto makin dikelok makin kancang kasuwo jarum kilometer baru po kayu nentagak kampung kete indah dibilang kampung gadang indah dipacoco itu bana menyolai kurang minyak ditambah kurang selender ditukuknya cuy itu dalam perjalanan hari badaro abi juo indah ke gitu rentang panjang lapa baru makan kalapau cuy itu bana